Any party wey you go, whether you go burial, you go wedding, as long as say na party, people must smoke. Dem go smoke cigar, dem go smoke shisha, dem go smoke igbo. Dey smoke up and down. You no know say this smoking wey you dey smoke, e fit damage your life. Now you wan come tell me say, "But I don't smoke." But you dey stay with somebody wey dey smoke, abi? Mean say you are a second-hand smoker, and the damage wey that smoke fit cause, e fit also cause you. So make I break am down. Wetin be the dangers of smoking? Smoking na the number one thing wey dey cause lung cancer. So smoking fit give you lung cancer. Smoking fit block your arteries so that blood and oxygen no go dey flow well well for your body, wey fit damage your heart. Smoking also fit give you stroke because your heart and the blood wey dey flow no dey flow well. Blood fit no flow go your brain, e fit give you stroke. You no go fit talk well, your mouth go dey bend, your hand go dey weak, you no go fit do anything for your life. Smoking also fit affect your manhood as a man. Yes, your manhood now, blood no go dey flow well, your manhood no go dey stand well, your manhood fit come dey reduce for size. For women wey dey try to get belle, smoking fit make you get ectopic pregnancy, wey be say when you come get belle, the belle no go dey inside your womb, your uterus. That belle fit come dey outside other places. E fit even kpai you, fit poof you if you go get ectopic pregnancy. If you get belle and you dey smoke, you no dey wise, you dey very wicked. You know why? Because smoking fit make you get preterm delivery. That is, the time wey the pikin suppose to come out, e never reach, but you go go born that pikin. Smoking fit also make your pikin get low birth weight instead of make your pikin get normal weight because say you dey smoke. Yes, your pikin fit get low birth weight. Smoking fit also damage your eye, wey go come make you go blind. You no go dey see again. Smoking fit also increase your risk of diabetes. Smoking fit cause you other cancers for your body. Smoking fit cause you liver cancer, fit cause you colorectal cancer, and so many other problems. Now, having said all this, you still wan dey smoke, abi? Abi you no go stop am? Remember, good life na sense. If you want to learn more about your body, click on the follow button.